Kei hin sopi numei khat hi kanei in, kei hi school kai kahi talou vangin, kasopinu hi kum 7 kum 8 ho bep ahi nalai jeh in, khosunga ma school pha aumlou jeh in, school pha a akai diu laitah le school pha a lekha agot laitah uma ahi jeh in, kaisah ding chu kahin gel un. Hichun kanu le kapan jong kanao hi school kaisah ding aha gel val phat un, alangkhat a kei jong insunga toh thei thei kitong thei ta jongle, kanu le kapa aum nalai jeh in, kasopinu la achanga um thei ahilou lai jeh in, kanu le kapa le kei in jong ka bazar uva school apha jep khat ahin, kasopinu chu kaisah ding kahin ti un. Ama jong admission jong kabol chai phat un, hapta kit le akai ding ahi tah jeh in, ka bazar uva pat khosung langa kile le le chu ahi theilou jeh in, in bara a ka umpi u angai tah jeh in, kanu le kapan jong kakoma chun, Boi, nasopinu hi nang hin umpin lang, keihon in langa toh thei thei hin tong uvinge tin, in bara chu kahin hol hol tauvin ahile, ajo jona a chun school toh kinai thim khat hi in bara a umna ding khat hi kahin mu un. In bara chu lha a ijat ham ti kadong un ahile, in neipa chun 3000 ahin tin ahi. Keihon jong tamjep kasah jeh un, ama chun suhnem dinga kasei un ahile, ama chun thildang seibe louva 2000 chan a einoppi phat un, keihon jong in mun chu gavet dinga pha kahin sah un. Ajing a chun in mun chu kagave un ahile, in mun chu anom in, agal jep langa chun jong in bara a um tehse khat le achanu jong aum lhon in, adang chu koima umna vang ana hipon. In jong in dang ho ngainan polang jep ahin, gammang sung toh kinai jep khat jong ana hi in ahi. Ajeh chu tulai toh bang louva in jong alhom nalai jeh in, bazar sung jong gammang sung toh jong akinaina khat jong aum jeh in ahi. Hiti chun in bara chu keihon jong umna dinga kahin kila un. Kasopinu jong school kaina ding phat alhin ding tah jeh in, in bara a kaumna ding ho keihon jong kaga sufel un. Thil le lo ho kalhot tup jou un, in langa kahung kile un. In neipa jong lhakhat sung kaumna diuva in bara man chu kapedoh un. Hiti chun ajing a hin kanao le keini jong khosunga pat in ka bazar lang uva in bara a kaumna diu lang kajon suh lhon tan ahi. Hiti chun jan a chun keiho jong insung ho kasutheng un, poh ho chu kakoi tup mun ahile, jan jong ahung sot tan. Jan sot nungin room sung ma hi room lenlou ahi jeh in, lupna khat seh seh ikoi le thil le lo dang ho ikoi tha le room chu adimset jengin ahi. Alangkhat a keiho room umna hi room le room in eikhen nau bang khat seh seh bou chu aumin, agal jep bang chu room ahin, ahinla hiche lai room chu koima in akilah lou lai ahi jeh in, kanao toh keini jong hiche room a chun jan chu kahung kicholdo lhon tan ahi. Jan kakicholdo nung lhon ahin, kaumnau sung le kaumnau kom lah a chun mi acheng atam lou toh, in bara a um aumlou jeh in, amun chu athip jen chun in, adap jen chun jengin ahi. Hiti chun jan thum tabang hi ima boina umlouvin, jan chu kakicholdo thei lhon in, jan thum alhin jou jan le in jan ahin, kasopinu jong room sunga lekha asim a, asim chai jou ahin, ama jong jan chu matah a akicholdo tan ahi. Ama eimut lhah jou ahin, kei jong room sunga chun bol ding ma kanei lou jeh in, phone chu kave ven, alangkhat a Ka imut asuh thim phat in phone chu ka koi in, jan chu imut lha dinga ka kichol lut tan ahile, jan sot nung ahin ka room ban lhon a room sunga kon ahin mi khat achal uh gin, room sunga table ho chu poh lah lah a akikai poh gin tabang kahin jan. Kei jong ka imutna a kona kho kahin hen. Ka mit chu ka hahdoh in, ka lupna chunga kon thil gin chu ka ngai in ahile, room bana kon ahin mi khat chu room sunga aum puma avah lele banga chun ka hen. Abang le room sunga table ho chu poh thethu a akai lele banga chun ka jan. Hiche gin chu kei jong ka jah a kon, ka imutna a kona imu kit lha thei talou a chun, ka lupna chunga ka mu hah hah in ahile, hiche gin jong chu aha poh cheh cheh in ken jong, ole ka inkal uva nupinu khun room sunga khu thil lahdoh anei hitem tin, alangkhat na ka gel kit jongle, ahusan gin aumdan ho chu ka gel le, nupinu ahi ding la ka tahsan kit pon ken jong, inneipa ahi dem tin, ka lungma atheh toh ahile, mit ding bou chu ka hin gel in, ka lupna chunga kon ol ol a chun ka thoudoh in, room kot chu ka hong in, polang ka phah jou chun, room kot chu ka ven ahile, nilhah a chabi kikam tup chet chu ana kihong san. Ken jong kihong sa a aum phat in, asunga um a chu koi ahi dem tin, in a chu lutna vet ding, chule imu thei louva eilha jeh chun, inneipa ahi jongle ipi ibol hidem ti hetnomna chu ka hin nei in, ken jong room kot chu ol ol a ka hong in, room sung chu ka ga ven ahile, room sunga chun koima ana um pon. Hoilai kah a chu vahdoh hidem tin, iti ka vet jongle, room sung ho a la ka mu chom pon. Window a pat na potdoh ahi dinga ka gel jongle, window la akibon tup chet in, ken jong room sung chu ka ven ahile, table poh lah lah a akikai poh gin tabang ka jah ho jong, table ho akikai poh thei ding aum pon. Akeng chep langa chun table len thim khat hi aum in, ahinla aumdan chu akitup chet jeng in ahi. Ken jong lungdong tah a chun room sunga chu koi um a, ipi ti thil poh che chu a lha thei hidem tin, ka lungthim jeh a chun inchung ho chu ka ve le len ahin, ima ka mu chom lou jeh in, kei jong room sunga kona ka hung ledoh in, room kot ka phah jouvin, ka gal lang uva nupinu te in lang chu ka ga gal vet in ahile, nupinu te in jotna lampi chun pasal khat hi ana din chu ka mun. Ken jong ama chu ka ven ahile, nupinu te in lang jona chun ol ol a ache phei in, nupinu te in akhel to kitu chun ama chu aban ka mu thei tapon ahi. Ken jong aban ka mu lou phat in, room sunga ka thil jah ho chu ama hiding le gucha hidinga ka gingmun. Insunga guh thei thei ding thil aholna lama room sung chu poh thethu a alha kha ahin ti tin, jan ma asot tah toh ahile, kei jong ka room sunga chun ka lelut in, inkot chu kitup tah a ka bon in, imu lha dinga lupna chunga chun ka kijam lhan ka kilhim kit tan ahi. Hitia ka kilhim lai tah a chun kei jong hetman louva ka imu lhan. Jingkho hung vah lhah jouvin, kei jong ka thodoh jouva hin mai ka phet in, polanga todoh dinga inchunga kon ka potdoh in, tona khat ka kichoi in, polanga chun ka tou tan ahile, ka tou puma chun jan lhah a ka thilmu chu ka hin geldoh in, ken jong ka in ban uva room khat a ong a chu ka ga ven ahile, jan lhah a kihong sa a ana um chu chabi ana kikam tup chet in, kei jong ka lungdon toh ahile, ka sopinu chu ka koudoh in, nao, jingkah a chu inneipa hung em tin ka dong tan ahile, ka naovin jong, heo, jingkah a kiti a koima ahung kha poi, inneipa jong ahung kha poi tin, ken jong kanaovin ahung khapoi ati phat na chun, jan lhah a kot akihon toh, jingkah a kot abon tup kit hidem tin kalungdon jeh chun, iti kavet jongle room bana chabi chu in neipan bou aumpi ahijeh in, jan lhah a koi ahidem, in bana kot ahong thei katin, kalung chu adong lheh jengin ahi. Alangkhat a kanao jong school kaina a agei ding phat in, an ho kasempeh in, kasempeh jouvin, ama jong school kai dinga apot paipai tan ahi. Hitichun kanaonu apotdoh jouvin, kei jong an kaneh jouvin, in a ma bol ding aumlou jeh in, in vel ho akhul toh ahile suhtheng ding katin, chemkhat kakimat in, ken jong in vel ho chu kahin sutheng in ahile, sun kimdon ho ahin, nisa asat toh ahile, mun khat a kichol ding katin, in kom chu kaven ahile, thingphung khat hi aum in, thingphung lim noi chun kichol dinga kache phei in, amun kalhun a chun, thingphung noi chu kaven ahile, thingphung noi don a chun lhan khat hi kamun, ken jong lhan chu kaven ahile, alui thim tan. Chule lhan chunga chun ima akisun a aumpon ahi. Alangkhat a ken jong kagel le, lhan hidinga kagingmo kit pon, hijongle thil umdan le song akikoi dan le leiset akibuh pong dan chu mihem lhan toh kilou mong mong kasan. Ken jong chomkhat chu kaven, chomkhat jouvin, lhan hidinga kaginmo lou jeh in, achunga chun katouvin, sun chu kakichol don ahi. Kei jong sun kakichol jouvin, katoh bangkhai ho chu kahin tong chai in, hitichun jan hin keinin jong an kaneh jou lhonin, bol ding ma aumlou toh, kholai lena ding aumlou jeh in, lupna chunga kakijam pumin, kasopinun lekha asimin, kei chu phone a kakichemin ahi. Alangkhat a jan sot nungin, kasopinu jong a imut asuh phat in, alekha sim ahin dalhan, imu lha dinga ahung kijam lhan, kei jong jingkah thouvah ding kahi jeh in, jan chu matah a kakicholdo in, kakicholdo nung jan sot langa hin, ka imut ding kona twi kaha don val jeh in, kajun ahung suh in, kei jong kajun suhna lama kho kahin hen ahile, kho kahin het toh kitoh chet na hin, ka room ban lhona kon room kot chu ol ol a akihon gin kahin jan. Ken jong thipchet a kangai in ahile, room kot akihon lhah jou a chun, insunga mi khat ol ol a avah lut gin tabang chu kahin jan. Hichun ken jong, jan lhah a jong hitia thil aum jeh chun, tujan a alut kit na hi koi hitadem tin, jan sot nung ma ahitah toh ahile, kalungdon jeh chun, jun thah toh koma room sunga alutna chu koi hidem tin, kalupna chunga kona kakithoudoh paipai in, ka room kot chu kahong in, room ban chu kagah ven ahile, in kot chu ana kihong san. Ken jong kajun suh chu hepha louvin, ol ol a chun kanai phei in, room kot kaphah phah ahin, insung chu kagah ven ahile, insunga ima kamu chom pon. Ken jong ima kamu lou phat in, room kot chu kale bon in, kale bon jouvin, jun tha dinga che ding katin, jan lhah a malcha kaha neh toh ahile, ka oi ahung nom mon. Ken jong jun thah toh koma chun pama kiche paipai hen tin, toilet umna lang chu kajon phei in, kalhun jouva chun kei jong kakitung lhan. Chomkhat chu kakitung den in ahile, hiche pettah a chun mi khat hin toilet na ka umna lang seng ahin jon phei in, toilet umna mun kom ahin phah phah in, toilet kom a chun ating den in, ken jong kanao hidinga kagingmo ahinla, kanao hiding la in kot akihon gin kajah ding toh ahile, ken jong jan sot nunga in bana kon in kot akihon gin kajah toh kalung adong in, in neipan Ama seh seh in bou chabi achoi ham kati le, achomchom a iti kihong thei dem tia toilet mun a katou pet na kagel lai tah in, toilet bang chu kining louva ahung kibeng in ahile, kei jong kakingval in, katouna a kon kadindoh lam kahe man pon ahi. Ken jong toilet chu kisa thupi ahilou jeh in, abang ho chu chepi a kisa ahi jeh in, toilet kot ahom kah a kon polang chu akimu thei in, ken jong toilet chunga light kakivah chu kale tha in ahile, polanga chunga lhavah chun polang ahin salna a kon toilet sung chu ahung vah lhan. Ken jong ahom kah a kon polang chu kaven ahile, toilet akot bana mi khat adin chu kamun. Toilet kot akibeh toh ahile, ka umdan anop theilou jeh in, kei jong gangchel a kakijouvin, kot chu kahong in ahile, kahon toh kitoh chun toilet kot bana um chu koima ana um kit tapon ahi. Hiche pettah a chun kei jong kalung jong adong thim in, kaki jong acha thim tan ahile, hitia kicha thim tah a toilet kot maiya kadin lai tah ahin, ka room sung lhon a konin kanaonu chu hapen a ahung peng in, apen gin kajah jah in, ken jong adel phei toh kathun. Room sung kalut lhah jouvin, insung chu kaven ahile, lupna chunga kanao nomtah a ana kicholdo chu kamun. Ken jong thokhah ding chu la kanom kit lou jeh in, ahile kanao hung pen gin kajah chu kalunggel ahidem tia kagel jongle, atah a apen gin hoitah a kajah kit jeh in, kalungdon toh ka umdan chu anommo lheh jengin ahi. Hichun ken jong thil umdan dih thei ma kasah lou jeh in, room kot chu kabon tup chet in, room sunga lupna chunga chun kakijam lhan. Kanaonu pen gin ma kajah jeh in, kanaonu chu kaven. Ama la nomtah a akicholdo toh ahile, abang le kei le kei kicha kahidem, hijeh a jah lou ding ding jong kabilkol a pat kajah ji ahidem, tia chun bou kagel jin, alangkhat a jingkah katho lhah teng, ka room ban uva room kot kihongsa a ana um jeh chu, abang banga kikam tup chet na room kot jong hon thei ahilou dan chu kagel in, jan teng kathilto ho chu kamang ham katah ham jong kahethei ji tapon. Jan lhah a pama kache chu la hoitah in kahen. Ahin, jingkah kathodoh jou teng, thil jouse abang banga ana um ji dan ho kagel in, insunga hi thil khat um hidem ahiloule, kei le kei hi kamang seh a, jan teng mu lou lou ding kamu a, atah banga kagel kha ahidem tin bou kagel jin, kalunggel chu anommo lheh jengin ahi. Hitichun, ajinga sun ahin, ken jong kanu le kapa chu call kabol in, jan teng kalunggel anopmo dan ho le, ajou le ahung boi kha ding ham tin, kanu le kapa koma, pale ka um lhonna mun hi ichon ngap diu hitam, ajou le jan imu thei louva ka um lhon kha dem tin, kanu le kapa koma kahetsah a chun kanu le kapan jong, ahipoi, um phot phot lhon o, tupet na sum hah toh ahile, in bara jong lhakhat na dinga kipedoh ahitan, lhakhat beh chu um lhon maimai o, ima pui ponte, ijemtia aboi teitei a ahile, napa le khat joh joh keini, nanao chu hung umpi lhon in katin, napa mun ham, kei mun ham, nangin neikhel lhon le chun, lhakhat beh chu um hamham ding ahi tin, kanu le kapan ahasei lhon phat in, ken jong ima dang kasei be tapon. Lhakhat chung chu um dinga kakigel lha tan ahi. Hitichun, hapta khat alhin ni Sunday ni ahin, kanao jong ina aumin, kei jong ina kaum lhon pet na hin, nikho ma akisuh lou jeh in, go chu jingkah a pat aju nilhum in, sun nilhum a go ajuh jeh in, electric jong go ajuh nilhum jeh in, Sunkim Donlhou achun athin, aban chu ahung vah tapon ahi. Alangkhat a nilhah lang ahin, light ma aum lou jeh in, khojin lhah masenga kasopinu toh an kaneh khom lhonin, an kaneh jou lhonin, room sunga chun candle kabah lhonin, kanaonun jong light aum lou jeh in lekha sim thei louva, Heo, tujan beh ka imut vah ding ahi, tin ama chu matah a akichol don. Kei jong ama a imut lhah jou hin phone a chun kakichem in, jan sot nungin ka phone battery chu 10% aum phat in, ken jong ka phone chu kameli in, jan kicholdo dinga kakilhem tan ahi. Alangkhat a hitia kakilhem laitah in, ka umna mun jong athip jen jun in, mihem husen gin jong akija tapon. Polanga go hat behseh louva ajuh gin bou chu akijan ahi. Kei jong ka imut lhah nom jeh in kakilhem in ahile, chomkhat tabang kakilhem lhah jouvin, hetman louva ka imut lhan. Ka imut lhah jou jan sot nung ahin, room sung chu huin ahin mut le, adap val jeh in ka imutna a kona kahung kingkhang papai in, ka kinkhah toh kitoh ahin, room sung chu kaven ahile, room window kihongsa a um a, hui le go akithona a kon, hui ho chun room window a kona ahin sem a kon, room sunga parda um ho jong amut cheh lah lah jengin ahi. Alangkhat a room sunga candle kivah ho jong ana mut le phat in, room sung chu athim le lut jengin, ken jong ka phone chu kaladoh in, ka phone chu on kabol in ahile, battery jong 3% ana um chu kamun. Ka phone chu off paipai louva kakoi jeh a, battery achang changa ana kimlhah jeh in, ken jong athi masanga tin phone flash chu ka on in, room window lang chu kanai phei in, window chu bon ding katin, room window a kona kadahdoh in, ipi ti ka imut masanga room window chu la kakam tup cheh in, huin asem hong jing thei hidem tin, lungdong tah pum chun kakihei lele in, aning ajet ho chu kave lele in ahile, aning khat lang kavet toh kitoh in, mi khat hi bang ning laitah a adin a, kei umna lang chu einung ngat kamun, ken jong kavet laitah ahin, bang ning a kon atahsa keh khat lang doh a, alu jong keh khat lang doh a, apuma doh lhing lou chu ol ol a chun window a kavetna langa kon bang ning khat langa chun ol ol a alelut tan ahi. Alelut kamu mu a chun kei jong kakichat toh ahile, window chu gangchel a kalebun in, kalebun toh kitoh a chun kakichat thim jeh in, lupna chunga chun kale kijam lhah in, pon chu kakisil khum in, bang ninga atahsa keh khat lang kamu chu koi ahidem tin, kalunga kagel puma kaum jing laitah ahin, bang ninga alelutna a kon mi khat hi ahung khu the thun, akhut toh kitoh a chun abang le mi khat hi athi ding kona alol khu kimeh bang a chun ahai acheh bulbul in, alol jong acheh bulbul jengin ahi. Hiche in kajah jah a chun kei jong kalungdon toh kakichat thim vang a chun, koi ahi kahet nom toh, bang ning laitah a um ahi jeh in, ken jong vet ding bou chu kalunga atheh tuntun in, kakoma kasopinu chu kavet le la, nomtah a imut jeh in, ken jong ajou le hung thou khante katin, ama athoudoh ding kanop lou jeh in, kalupna chunga kon ol ol a chun kathoudoh in, inkot lang kajon phei in, kot chu kahong in, polang kaphah pha a chun, gangchel a in ning chu kaga ve tan ahile, kavet toh kitoh a chun, bang ninga mi khat alelutna kamu toh, mi khat akhut gin kajahna a kon, mi khat ana din a, agal langa ol ol a gache phei chu kamu mu in, ken jong goma ajuh talou jeh in, thimkhat khat na hui anun pum a chun ol ol a kanai phei in, koi ahi hetdoh ding kati jeh in, bang ning lang chu kajon phei tan ahile, bang ninga aga le lhum lhahna kaphah pha in, gal a pat na chun kaven, ka vet toh kitoh ahin, gal langa lhan toh kilou kasahna le thingphung lim noiya kakicholna mun lang bang panga mi khat kamu pa chun, amaisu le tahsa put dan kihe thei louvin, thim le lutna chun thingphung umna noi lang chu ajon phei in ahi. Ken jong koi ahi kahetdoh nom jeh in, janseh a ama eisuhboi jeh in, ol ol a chun ama ache bangin kajui tan ahi. Ken jong kajui jing lai hin, amapa chun lhan toh kilou kasahna mun aphah phah a chun thingphung noiya ading den in, ken jong ol ol a chun kicha thim a kanailut tan ahile, amun kaphah ding kon ahin, kamachanga lhan tabang chunga ana ding pa chun, akenga pat tol atoh khah lou chu kamun. Hiche chu kamu mu in, kakichat to ahile, kakinung hei a le jam ding kati laitah a chun, amapa chu ahung kile hei in, kei lang chu ahin ven ahile, hiche thingphung noiya lhavah in ahin salna a kon, pasalpa maisu chu adang dehduh in, amitchang jong alen dehduh in, atahsa pumpi chu adang dehduh in ahile, ken jong mihem tah ahilou ding kahin, kakichat val jeh chun, kaumna a kona alhai toh kathun, in mun lang chu kahin del phei tan ahi. In kot kaphah phah a chun haithei thu pum le kicha pum a chun, insung chu kabol lut thon, kot chu kakam tup chet in, kanao lupna chunga a imut lhahna kom chu kajon phei in, lupna chunga kakijam lhan, pon chu kakikhu khum in, ajo khat le kanaonu hung khang kha le, kakichat chu ahetna, ama jong akichat ding kadei lou jeh in, thipchet na chun pon noiya kicha tah a kaum tan ahile, hiche pettah a chun kahung jamna lang thingphung noiya kipatna chun, kamupa chu ahut pum in, in mun lang jona ahung nai tultul in, kanao toh ka room sung kom, room ning ahin phah phah hin, akhut chu ahung thipchet in, ama jong aban chu achapoh gin le ahusan gin kaja tapon ahi. Ken jong chomkhat chet chu pon noiya patna ahusan gin kajah kit ding ham tin, chomkhat kangai pum laitah ahin, amapa husan chu kaja mong mong tapon. Ken jong husan gin le ama khut gin chu kajah lou phat in, kakichatna ol ol a ahung phan, imu lha ding a chun kicha pum pum in kakilhing tan ahile, hiche pettah a chun kalupna noiya kon mi khat um banga chun kahen. Hitia lupna noiya pat mi khat um banga kahet toh kitoh a chun, kanao toh kaponsil chu ol ol a ahung kikai in, ken jong pon kikai kahet lheh in, kanaovin achot lhah got hiding ham tin kagel in, pon chu kahodoh in, kakoma kanaonu chu kaven ahile, ama chu nomtah a imun. Alangkhat a akhut le keng jong acha lou jeh in, ken jong hoitah a chun pon chu kaven ahile, lupna noiya pat ol ol a akikai chu kahin mu mu in, kakichat toh ahile, pon chu kakituh chah in, ahinla kakoma imu kanao chun kho kiti ahe mong mong pon ahi. Hichun kei jong kakichat val jeh a pen ding la, kanao ahung khah kit ding kanop lou jeh in, pon chu kachuti tuh tan ahile, pon akikai jong ahung kilhan. Akilha toh kitoh chun, lupna noiya pat mi khat hi ol ol a, a-om a akithol gin tabang hi kahin jan. Ken jong vet lou ding la, kalunga vet ding bou atheh tuntun kit jeh in, kicha sasa a chun kaponsil chu kakituh pum in, kalupna chunga kakijam lhahna a kon ol ol a chun kadah lhah in, kalupna noi chu kaven ahile, koima ana um kit pon ahi. Hitichun, kei jong kicha tah a kaum pet laitah in, jingkah a masa akhong masapen chu ahung khong in ahile, ken jong jingkah vah lhah panpan ahi chu kahin hen. Ka in gal lang uva, tesopinu in a kon a chaham gin kajah toh kitoh a chun, ka in ning uva kon ahin, khut gin hi kahin ja kit in, akhut gin seh ahilouvin, alol acheh puma, a-o cheh velvul a, thil khat akisei gin tobang kajan. Hiche husa gin chun thingphung umna loi lang chu ajon phei in, husa gin jong thingphung umna lang jona ol ol a chun amang huhoi in, amang papai tan ahi. Husa gin athip jou a, amasa akhon jou hin, kei jong kakichatna a kon kahung phatdom jouvin, jingkoma abahlhah thim room sunga pat banghom kah a kon kahin mu a chun, kakichatna ahung oldom in, imu lha dinga kakilhim in ahile, hetman louva ka imu lhan. Chomkhat jouva hin kasopinun, "Heu, thouvo, thouvo," ahin ti chu kahet phat in, ka imutna a kona kathoudoh in ahile, jingkho ana vah a, nisa jong ana chun jah chu kamun. Ken jong kanaonu an ne louva cha akihal a, school kai dinga ana kigot chu kamun. Ama jong agilkel lou jeh chun, "Heu, an ana hon in lang kikhen phat le ne tange, tuni half bou kahi diu ahi," tin ama jong school kai dinga apot papai tan ahi. Ama apotdoh jouva hin, hui le koma athip chet phat in, electric jong ahung papai in, ken jong ka phone kakicharge in, kacharge jouva chun kanu le kapa chu kakol in ahile, amanin jong ahin pick up in, jan lhah a kathilto le, ajou le kanaovin kei toh bang banga atoh a, akichat khah ding kadeilou jeh in, kanu le kapa koma kasei kit in ahile, kanun jong, "Boi, chutia na um theilou le, napa hi hung kithopin lang, kei joh hilanga chun um inge, kei um ing katin, aboi teitei a ahile, i umnau hi chondoh jeng u hite. Chuti hilou le, eihon jong isum peh u lah le lah thei hipon tin, lhakhat chu um hamham u hite," tin kanun asei phat in ken jong, "Hilai mun kadalhah a, jan nomtah a kakichon ding ahipou le," tin kanu thusei chu kanom in, ama jong kasopinu umpi dinga nilhah langa chun ahung suh papai in, ajan jan a gari kilena ding aumlou jeh in, kei jong kajan gih papai in, ahinla kanu le kanao toh kaum phat in, jan a chun nomtah a kakichol don. Ajing a hin an neh jouva, khosung langa kakile touvin, kapa toh toh thei thei chu kahin tokhom tan ahi. Hitichun, hapta khat jouva hin kanun jong kapa le kei chu call ahin bol lhonin, kanun jong kapa le kei ni jah a hin, "I umnau mun hi chon tau hite. Amun hi mun pha jong ahipon, hijeh chun ichonvahna thei chan uva apha ahi," tia ahin sei chun, kapan jong, "Ipi ti ham?" tin adong tan ahile, kanun jong, "Jan lhah a chun, jan hi nomtah a kakichol jing lai un, jan sot nunga, kei hi jan teng pama ache ji mi kahi jeh in, jan sot nunga kahung kithoudoh in, pama kachen ahile, kache kah cha hin, nanao chu room sunga kon ahung pengin, ken jong kadel papai in, room sung kalut jou ahin, nanao chu kicha tah a lupna chunga ana tou chu kamun, ken jong, 'Ipi ti ni ham?' tin kadongin ahile, nanaovin jong, 'Kagih cha vale, kagih cha vale henu,' ahin tin, ken jong thil umdan kadoh le, nanaovin jong, 'Kakoma nang tobanga mi khat alumin, ken jong kakolin ahile, ama tahsa chu abut lha jengin, hitia kakol laitah a chun, ama chu kei umna lang sanga ahung kihin ahile, ken jong atahsa avat val jeh in, kamit kahahdoh in kaven ahile, kamasanga chun, nang hitalouvin, pasal khat, vom le lutna ana um a, atahsa jong dang dehduh a, amitchang jong len dehduh chu kamu phat a, kakichat val a kapen ahi," tin nanaovin asei a kon kalungdon to ahile, insung ho kavet lele jongle ima kamu chom pon. Kei jong kalung ahimo to, nanao akichat val jeh in, jan chu katou khovah pi papai in, jingkah ahin, i in gal uva umnu kholai lenga ahung a chun, kei jong kalunggel anopmo jeh in, Hiche lai muna ipi thilsoh um ham tin ama chu kadongin, jan lhah a nanaovin athilmu chu kaseipeh in ahile, amanun jong chomkhat chu ima asei vah pon, chomkhat jouvin amanu chun, masanga hilai muna hi in neipan in bara a ahon masanga amaho ana cheng uva ahin, amapa chun cha numei khat le pasal khat hi anei ahin, kum khat hi amaho jong hitia achenkhom jing lai un, achapa hin exam ajo jou, result a-oh jou ahin, jan khat hi ipi jeh hitam, jingkah atho doh jou ahin, a room sunga kikhailih san ana mudoh un. Ama akikhailih jouva pat amahon jong insunga hi akikhailih hilouvin, adammona a kon athi a ana sei un. Achapa akikhailih jouva kon hiche lai in mun hi ana dalhah uva, in bara a ana hop u ahin, amahon aseidoh lou vang uva, in muna hi achapa lhagao alan jeh a, in bara a ana hop uva, in jong ana dalhah u dan. Nupinun asei jouva pat kalunggel nom thei hih a, amun hi kheldoh ding kagel u ahitai. Ajoule nanaovin boina hin toh cheh cheh in tin, chule nanao seh hilouvin eiho dinga jong boina hung hi khante. Nang thusei kana tahsan loule, na um nom lou jeh a nasei maimai a kana gel chu atah joh ahi dan hi o. Hijeh chun i umnau in bara hi khel tau hite tin, keihon jong lhakhat hi alhin jou chu kahin ngah hamham un. Lhakhat alhin jouva kon in bara a ka umnau chu kahin chondoh un. Mun danga ka umdoh tauvin ahi. Phat le nikho achal banga hin hiche lai in mun jong chu aphilhah un. Amun a chun hotel khat jong ahong un. Hiche nikho a pat a chun ken kana toh le kanu le kanaovin ana toh ban chu ima ana toh tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.